HD Film, in association with Richard Brown Films, presents a movie called Fake It to Make It. This investment weh mi a mek, mi a get back di money quick, quick. A so it pronounce, quick cash. Quick as it is, man, mi a get it back. Yuh nuh haffi worry. Whether quick, fast, tek long, or whatever, mi broke. Mi nuh have no money fi lend nobody at all. Jah know. 'Cause di only ting mi know him can do is draw. Him a real artist. If yuh ever see some tings weh him draw and show mi. Oh, oi, oi, come out. So yeah, oh yeah, mi and yuh nuh deh again. Wah yuh a do in yah so? So, a seh yuh a deal mi. But dat nuh seh. A nuh rent house dis, yuh know. Yuh come wid yuh investment, mek a deposit, and yuh mek a withdraw. A which investment yuh a talk bout? Investment. A lotto mi win, girl. A wah yuh a talk bout? My bredda, mi win lotto, my bro. What you talking about? A lie. A mi win di lotto, mi. No, no, no. Mi understand weh all weh yuh just seh a while ago, mi a good man and all a dat. But if mi a good man, yuh wouldn't a lef. Weh yuh ticket deh? Weh yuh ticket? Mi nuh have no ticket. Oh, yeah, hey, mi win di lotto fi true, true. A mi G, yo, mi cyaan go pon di black gun, man. Yo, come on. Dat type. Bredda, hold on, mi smack yuh.